Baphula phulani apha. Ngunhlakahle luthethayo xa sizongena kule nto sithi ntoni igama layo le nto mfundisi? Ya, umgubo kaMzomzozo, umgubo kaLimzo. Andimanga ndedwa apha, ndinomfowethu apha, Limzo. Ya. Xa silapha mfethu sixelele kabanzi ne? Biza igama lakho. Ya, nguLimzo lo, dlala uSalendris lapha. Jonga, umzozozo. Ya. Ndiyabathengisela umgubo. Batyisa into zakhona, yabo. Utshintsho luzoba khona ke. Mna i-character endizayidlala ayizutshintsha ba, yabo. But kuzoba khona utshintsho layo ndizoba ngumfundisi pha. Yabo. Ndizo-actor like uba ndingumfundisi. Ya. Kodwa ndingenguyanga. Yabo, ndisitha ngempahla zecawe. Ya. Nimamele ke baphulaphuli xa esitsho ke umsososo ba uzotshintsha abe ngumfundisi. Ndingalibelanga ndizotshintsha namba. Qha alizowutshintsha kuba utshintsha. Yabo. Mna ndizoba nguye ane umnongoloza omkhulu ugcwele mosini. Ya, nayifaka impama nam saphakamisa phezulu 3 4 5 nombolo sisebenzisa. Next. Do it. Iqalilo. Bola. Sibuyile. Mhlahla lo bengalibelanga abantu ngumhlahla igama ne. Ngoku andimanga ndedwa. Mina lo bone. Yaba yo. Ya. Sicele kabanzi ukuba okay. Ngubani? Character yakho ngubani? Thini utshintsho? Ngumbali character yami sister kaLimzo. Utshintsho njengoba like bengihlele ekhaya yabo ngihlala noLimzo. Ngoku like ngizawuhamba icawa yabo update. Yonke into izakuthi inkonzo. Ara basikhonza nyani mos. Obvious. Okay. Cut! Go. Pia. Masibuya kwesithathu ne. Ungahleli. Zaphina sami ndedwa. Yama no Amy apha. Yabo umzali. Apha eacting ayingumzali nyani kodwa shame. Umzali apha eacting. Sicela ngegama lakho, sicela uactor ntoni, sicela bantoni utshintsho. Igama lami Iminango ane character yami ndingumaka Limzo. Ndingumaka Samkelo uyachaya imigubo kaLimzo. Akho nditshintshileyo ngam. Ndisenguye umama ecawa. Ndizawuhlala ndinguye. Ndiyakhonza ukhonzuko. Khonza. Because of ZCC. Ndingumama eBhayibhile. Mama eBhayibhile. Yeah. Sithi. Yeah. Cut! Bia. Masibuya kwasine. Mina uzanqaya. Ya mntakwethu. Xa mazi zidala eziphathele ilaptop yomnye umuntu yabo ke. Izigama lakho mfethu, cela i-character, thini utshintsho. Igama lami Lema Blow. Hlala phi apha eWest. Abantu abayaziyo ke iDumbe bayiDubai. Lapha eWestville ke. Impezo. Hayi. Inendlekayo mna ndingunqayana njengoba seyishilo umninawo. Ndingunqayana. Ya. Ndingumngani kaTazoro. Ya. Siphusha kunye lento yethu yabo. Ya. So nanjengoba beseshilo umninawo ke apha ba lukhona utshintsho lukhona nyani utshintsho. Luninzi utshintsho. Kamanani ndobe ngicacisa into zobunina yebo ebhityile naqhwanyila lanye ngokuphansi khona utshintsho lukhoyo. Sizawube sijongene notata umfundisi noma umfundisi abafikileyo tamfura caba uyakhanyelwa ubetha apha elutsheni so ya uLimzo yena uzakhatywa abahlali yena ndilibele ifaka leyo uLimzo abekhatywa abahlali mani ininzi wena qha don't miss out qha subscribe follow like ngabukeli nje Subscribe. ya subscribe Follow guys agents. ya yabo sanicela mani guys mani sibe sincedeni apho niyo yabo ngabe nisincedile Pia. Ya, ngibuya kwesihlanu ngilomntakwethu apha. Ya, usikhali.
ya yonke into esekitchen thetha naye wena usekitchen ya cela igama lakho cela i-character thina utshintsho Sibona mos sistout yesi. Sama phambili. Cela nisifollow. Okay, magama lami guys ngumara mna. Guys tuthi apha niyabona mos sindlu ndalila guys. Guys ngoku kuba kutshintsho. ungakhali kodwa Guys ukhona utshintsho bese thina umntakwethu. Hayi wena sisi. Kuba khona utshintsho umfundisi ufuna apha ekwayereni ke mna ke ngizobe addicted guys kwi-drugs nditshaya ndithengiselwa ngulo mfo uzobe yi-drug enkulu njengoba sikutshilo nolimi uzobe eqhuba ke nomfundisi le ecaleni bethengisa ke corrupt guys but yaphela ya before sivale ya sine-new character sine-new character apha ne le new character yethu yanguncibane uJawon nelusi ya biza igama lakho cela i-character yakho ya amen mandulise kuni manonke ya igama lami ndimthandile ndi-new character apha mgubukalimso mandibulele elithuba mani ndifumeneyo ndizibonakalise nam njenge-new character kamgubukalimso njengomfundisi uthandazela abafazi babantu inceko sakhe nje inkcukacha opportunity ivile ke ya xa sizoyinononi sizoyivala siyicimile ke sokuqukumbela ngoku vophela siqukumbela khona Grootman uzixelela igama lakhe cela i-character thina utshintsho Sanibonani. Mna igama lami noteketisa abantwana ngalo igama. Ndingu-Akhanya. Yeah. So I'm acting as a character kaZoro, umngani kaNqayana. As baniyazi ke sinegwaba kakhulu. Amagwala yabo. So on episode 2 kuthiwa there will be a change kuzoba khona utshintsho sekukhona nabafundisi guys, so iza include nesonto le nto nami ndiyakhonza bazalane phaa eZion yayibona mosiza wenu ya foni na hiyo leyo njalo bandisa ifoni ndiyadododisha dadi busy la camera